la letilla kawaii. ¡Chicos! Hola, Kawaiian. Bienvenido a Nizar Kawaii nivel principiante. La Gato Gata, el micrófono Tita Cactus y el dibujo Bruno Ferruno. Bien, gracias a mí, Bruno va a ejecutar la técnica para 3 tipos de gatos diferentes kawaii. Como puedes ver, Bruno está tirando una esfera a un círculo. Figuras geométricas como hemos visto en el vídeo de iniciación a la técnica. Si aún no lo has visto, te recomiendo que los veas en nuestra página dibujarkawaii.com. Acto seguido, tira otra esfera debajo un tanto más grande. Los va a unificar dándole esa forma de huevo. Luego añade 4 esferas pequeñitas y saca lo que serán las patitas de nuestro gato, unificándolo a la masa del huevo o a la carcasa. Y otra externa separada para hacer el rabo. Una vez que ya lo tiene todo unificado, Bruno, que vas a tirar la cámara. Perdón, creo que hoy he tomado demasiada Coca-Cola. No pasa nada, Bruno, a todos nos pasa de vez en cuando. Bien, bórralo todo, eso es, quita la goma, esa gravilla que luego nos puede molestar a la hora de seguir con nuestro dibujo. Y ahora, como puedes ver, lo que está haciendo es marcándolo un poco más para poder añadir las orejas. Mira qué sencillo, tira 2 palos hacia arriba y de ahí nacen 2 triángulos. Ahora seguimos con toda la silueta y voilà, ya lo tenemos. Lanza una línea para partirlo en 2, en este caso más arqueada porque el gato tiene algo de relieve, claro. Entonces tiramos 2 líneas hacia abajo desde las orejas y al mezclar con la otra línea que hemos tirado para más o menos meter los ojos, el frente, nos da el punto exacto de los ojos, añadimos bigotes, añadimos las marcas del gato y listo, ya tenemos nuestro primer diseño. Así que no se te olvide la marca de la panza. Lo dejamos ahí en lápiz y luego volveremos a él. Bien, saltemos al siguiente. Para hacer un homenaje a la cultura japonesa, vamos a hacer un Maneki Neko. O sea, el gato de la suerte, especialmente de los negocios. En este caso, como puedes ver, la esfera de arriba es más grande que la de abajo. Ahora Bruno está añadiendo las esferas que serán las manos y la de los pies. En este caso hay una más grande, no porque sea un pie deforme, sino porque en realidad el pie queda detrás de lo que es una señal que en principio es redonda, pero como puedes ver Bruno ha alargado un poquito más, dándole un poquito hacia arriba y un poquito más hacia abajo. Bien, las extremidades, Bruno va a partir el gato en 2, tranquilos que no va a hacer ninguna carnicería, solo ha tirado esa línea y ahora lo que está haciendo es tirar otra para marcar un poco los ojos y las orejas. Eso es, los triángulos que hablamos con esos 2 palitos hacia arriba y esas rayas que bajan hacia abajo, luego nos marcarán los ojos. Fijaos que este gato lleva como una especie de babero siempre y esto redondo que es un cascabel. Bien, vamos a tirar otra línea de más o menos donde queremos los ojos. En este caso un poquito más abajo que del centro, como podéis ver en una segunda línea. Y la boca, hemos separado bastante los ojos para que sea un poco más gracioso. Eso es, relleno de las orejas y empezamos a marcarlo, Bruno. Muy bien, muy bien. Gracias, Master. Bruno, que te he dicho que no me llames así. Pero luego si me dices que te llame maestro. Que no, hombre, que no, que yo no digo esas cosas. Me estás confundiendo. Este Bruno, ¿qué cosas tiene? Fíjate en los detalles del relleno, que son muy importantes en este. Estamos añadiendo muchos detalles, como por ejemplo este diseño de mancha en la cabeza o las letras en japonés dentro de la señal. Bien, ya tenemos este, vayamos a por el siguiente. Aquí está mi gran aportación al mundo kawaii, la hora de introducir mi nueva criatura al mundo kawaii. Perdón. Bien, he basado mi diseño en un gato callejero, el gato Street Fighter, oh yeah, Ryuken, donde la base, como puedes apreciar, es la misma que la anterior, cabeza grande o esfera grande, esfera de ojo pequeña. Lo único que he dicho a Bruno es que le añada un poco más por los lados para que sea más esférica o ovalada tipo platillo volante. Fíjate qué fácil es hacer esta posición al juntar las 4 patitas en 4 esferas unidas. Usando la raya del medio partimos el cuerpo en 2 y a la altura de la mitad de la esfera de abajo sacamos las rodillas de este gato. Fíjate en el detalle de las orejas, que no solo tiene un triángulo, sino que tiramos otro palito y otro palito para sacar doble oreja, alargarla un poco más. Y ahora, en el contorno de la carcasa,
vamos a hacer pequeñas incisiones, como por ejemplo este semicírculo, para denotar que este gato ha vivido muchas peleas en la calle. Es por eso que tiene la cola o el rabo tan retorcido. Línea a mitad para marcar los ojos, desde las orejas para abajo. Y ahí tenemos las pupilas, porque estos ojos serán más grandes. Este gato sale un poco del estilo sticker, para ser un poco más estilo Tito Cactus. Fíjate que hemos añadido triángulos a los ojos para hacerlos más felinos, además de partirlos con una línea. Boca un poquito más abajo, más o menos de entrada, salchichita y un solo diente o colmillo. ¡Arr! Y otro detalle de esas peleas, una cruz de cicatriz en el lateral de la cara. Bien. Termina con esas marcas y ya prácticamente lo tenemos. Ahora le vamos a meter el rotring. Con mucho cuidado vamos a pasar un rotulador por todos estos diseños para poder borrar el lápiz y poder colorearlos. Recuerda que este es un trabajo de mucho pulso. Tendrás que entrenarte para no estropearla. Pero si es así, no te preocupes. Pégalo en la ventana donde haya luz y así podrás volver a calcar toda la carcasa y poder corregir el error. Como podéis ver, el pobre de Bruno tiene un pulso malísimo. Tanta fiesta en los años 90 parece ser que le pasó factura. Bruno. This is the rhythm of the night. Oh, night. Oh, yeah. Son Reeboks all night. Bruno, calla, hombre. Bien, pasamos goma con mucho cuidado una vez que ya esté seco, porque no está haciendo Bruno, y procedemos a marcar con los colores que vamos luego a rellenar y terminar nuestros diseños, haciendo homenaje a Garfield y a Isidoro, dos gatos del cartoon de los dibujos que te recomiendo que les eches un vistazo. Voy a poner a este gato de color amarillo y naranja, y queriendo ser súper tradicional con el Maneki Neko, voy a utilizar los colores que más he visto en todas sus versiones que se repiten: verde, amarillo, rojo, marrón, blanco. Y para mi Super Fighter gato callejero he utilizado gris y azul y unos ojos bien marcados de color amarillo y verde. Ya solo faltaría rellenar los colores asignados. Espero que te haya gustado. Y en breve espero ver los tuyos también. Cuídate, Kawayan. Nos vemos en el siguiente Kawataller. Y recuerda que si hay algo más malo que un gato cabreado y arisco, en realidad son dos gatos cabreados y ariscos. Hasta la próxima, Kawayan. Hasta luego. ¡Mátane!